nje maybe ngabheka ama-sign kakhulu okubanda umuntu wakhona uhlushwa amakhasi izulu melishintsha umzimba wakhe yazwela izulu melishintsha umzimba wakhe yazwela yiyo ke imoya yasemanzini and abantu bakhona most abanale mimoya njengoba ngisho ukuthi abantu abaquiet ne abafuna abantu abafuna abazwani nabantu abathanda ukukhuluma angeke ubathole emsindweni umuntu wakhona yilo muntu ozothi noma umonile uzoxolisa uyabona right axolise ukuthi nje akhiphe ipeace and abantu abanozwelo kakhulu abantu abaphayo abantu akwazi ukuthi akusiza but bona abasizwe akekho umuntu uyabasiza but bona bayakwazi ukusiza omunye umuntu ngimi loyo umuntu wakhona ushintsha manje esikhaleni ningahleka nhleke sekashintshile ufuna ukuba yi-one uyabona and emoloko umbuzo right uyam irritate uyabona because yena akabhorekanga ushap ukhuluma nalo muntu wakhe so oyilo muntu ohlala connect ngasonke isikhathi nemimoya yingakho uzothola asivalele sometimes ngakokoda umuntu avela abheke ngewindow athi hayi ubani egate naye akhi akamuzwa but once wakuthanda loyo muntu ngabona once wakuthanda usukubusisekile once